Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan memberikan ilmu saya yang saya tahu ya, basic solder menyolder. Bukan maksud untuk menggurui, hanya saja berbagi pengalaman serta teknik dalam solder menyolder agar untuk meminimalisir kecelakaan ya dalam solder menyolder. Contohnya PCB gosong, jalur hancur atau keangkat ya. Pada video ini saya akan memperkenalkan alat-alat yang dibutuhkan dalam solder menyolder. Pertama, yang wajib Anda punya adalah sebuah solder beserta gagang ya, kalau bisa untuk pengaman. Untuk jaga-jaga, gunakan sediakan beserta gagangnya ya. Ini adalah solder yang saya pakai buat. Saya akan lebih spesifik pada solder ya. Kita akan pengenalan dulu solder beserta gagang ya. Lanjut ke alat selanjutnya, yaitu timah ya. Timah yang saya gunakan di sini timah berjenis campuran timbal ya. Sini ukurannya 10 meter, diameternya 0,8 mm. Kelasnya 60 banding 40. 60 itu timah, 40 itu timbal. Ada flux cord di bagian solder ini, di bagian timah ini ada fluknya ya, tengah-tengah timahnya lah. Jadi kalau kita nyolder biasanya ada kecoklatan itu ada rosin ya. Ini bercampur rosin ya di tengah ya. Tuh sudah, solder sudah, timah sudah. Lanjut ke alat selanjutnya. Alat selanjutnya adalah desoldering pump ya, atau solder sucker atau atraktor ya. Desoldering pump ini alat buat menyedot timah ya. Alat nyedot timah ya. Contoh kedua, ini juga solder sucker ya, tapi ini tidak recommended karena daya hisapnya kurang kuat serta getaran yang dihasilkan ya, itu bergetar, jadi mempersulit dalam solder. Kali ini enggak ya. Lanjut ke alat berikutnya, flux. Sebenarnya ini nggak perlu ya. Flux ini nggak perlu, tapi menurut saya ini sangat perlu ya, karena dengan flux ini akan mempermudah proses penyolderan dan harga flux ini sangat terjangkau. Apalagi kalian yang tinggal di kota-kota Jakarta pasti mudah mencarinya ya. Cari aja di toko spare part smartphone, spare part handphone ya, pasti ada ini. Saya beli di tempat saya 5.000 ini. 5.000 harganya. Lumayan banyak. Nanti akan saya contohkan penggunaan flux ini serta solder dalam solder menyolder. Itu dulu untuk video ini. Next video kita akan mencontohkan solder menyolder pada tahap pertama sudah, yaitu pengenalan solder menyolder, alat-alat dalam solder menyolder yang dibutuhkan untuk ya setidaknya untuk solder mekanikal ya. Nah, tunggu sebentar, saya mau cari kabel data. Baterai handphone mau habis. Kita ngecas pakai powerbank buatan saya.
Powerbank buatan. Powerbank buatan. Tunggu sebentar, saya cari kabel data karena handphone saya baterai mau habis. Mana ya kabel data? Mana ada sih? Ya, jas. Ya, jas. Ya sudah. Kalau ada salah maaf ya. Soalnya ini video pertama kali. Saya pertama kali bikin video. Di sini saya akan memperjelas spesifik dalam solder ya. Alat solder ya. Solder itu wajib panas ya. Panas. Tapi matanya wajib bersih. Matanya, solder itu lebih ke mata saya. Kalau saya nyolder itu saya lebih prefer ke matanya ya. Ciri-ciri mata bagus, solder mata bagus itu dia kalau diberi timah itu langsung leleh timah. Nah, itu contoh solder bagus ya. Mata solder yang bagus. Kedua, kalau kita beri timah itu enggak jatuh, enggak netes ya, atau enggak dia. Nah, itu salah satu contoh mata solder yang tidak baik ya. Setelah diberi timah ya malah di timahnya ya enggak lengket ke matanya. Kalau mata solder bagus itu dia timahnya lengket ke matanya. Itu salah satu contoh mata bagus. Kenapa mata solder ini bisa rusak ya? Karena biasanya orang-orang itu ngebersihin mata solder itu dengan cara yang salah. Ngebersihin mata solder itu gak boleh ngehilangin lapisan ya. Lapisan mata solder ini punya lapisan. Jadi kalau ngebersihinnya itu pakai spons basah, ada biasanya spons basah. Pakai tisu, biasanya saya pakai tisu. Ada pakai kertas kalau kepepet ya. Ini contoh cara membersihkan mata solder. Ini misalkan mata solder saya kotor, saya kotorin aja dulu ya. Ini anggap perumpamaan ya, mata solder saya kotor kan, terus saya mau ngebersihin, tinggal tusuk aja maka mata solder akan bersih ya. Tusuk ke kertas saja, itu kalau nggak ada tisu, kalau kepepet. Tapi biasanya saya pakai tisu atau pakai tangan, biasanya saya kayak gini. Tapi itu nggak rekomen ya, karena timahnya kesana kemari. Itu untuk solder. Sekarang kita akan mencontohkan ya. Contohkan penyolderan dengan, waduh baterainya lagi. Baterainya nggak masuk kabelnya. Ini punya saya NYK KM09. Tuh. Ini bekas disolder ya. Ini bekas disolder ini. Ini bekas disolder. Nah, ini jalurnya hancur sebagian. Karena dulu saya nggak punya solder yang memadai. Ini moddingan saya ya lumayan lah. Ya untuk kelas pemula ya. Teknik menyolder. Sini kita akan belajar teknik menyolder ya. Saya akan zoom dulu. Semoga saja kamera saya bagus ya. Nah, cara melepaskan ini ya. Misalnya kita mau melepaskan dua ini. Langkah pertama yaitu berikan timah sedikit pada kaki yang ingin dilepas ya. Sudah leleh, satunya lagi ya, sudah leleh. Nah, ini kan kebanyakan timah ya, nggak apa-apa karena kita mau nyedot melepas. Maaf ya kalau kualitas kameranya buruk,
jelek itu, jelek buat kameranya, jelek karena saya nggak punya kamera yang bagus. Iya. Terus aplikasikan plug ya pada komponen yang ingin kita lepas itu. Aplikasikan plug. Nah, ini plug secukupnya saja ya. Secukupnya saja ya. Terus kita kompa dulu ya di soldering pumpnya, kita kompa dulu, siapkan. Terus kita ratakan dulu plugnya, ya. Nah, plug ini berguna agar dalam proses solder menyolder itu tidak terjadi gosong pada PCB, melindungi PCB dari gosong. Waduh, kameranya ini ya. Nah, itu ini ciri-ciri, ini salah satu contoh mata solder yang bagus. Kalau kena timah itu dia timah langsung leleh, wah itu langsung beku lagi. Kalau bening itu masih leleh, kalau udah kayak agak apa ya, buram ya, itu baru tekniknya adalah siapkan dulu, terus kita lelehkan, terus kita pencet ya. Nah, itu sudah bersih. Terus kita aplikasikan pada kaki selanjutnya ya. Ya, sudah bersih. Kita lepas ya. Sudah, itu kita lepas ya. Kaki apa ini? Aduh, gak punya alat saya buat melepasnya. Pakai jarum. Cari jarum dulu saya buat ngelepas ya. Nah, sudah terlepas dengan sangat cepat dan aman serta rapi ya. Nah, itu tidak ada kecelakaan dalam PCB ya, dalam solder. Masih bagus begitu. Sekarang kita akan mencoba memasang ya, memasang switch coil ini. Waduh, baterainya mau habis. Tunggu, saya cari kabel data dulu. Kabel datanya agak, cari kabel data, baterainya mau habis. Bentar ya. Cari kabel data, cables data buat ngecas handphone. Waduh. Wah, udah kisi ya, udah. Begitu. Ini terhindar dari kecelakaan PCB gosong. Nah, gitu. Tidak ada jumperan ya. Saya sudah sering nyolder PCB ini. Nah, ini salah satu contoh saya tidak pakai plug nih. Waduh, fokusnya sulit amat sih. Nah, ini salah satu contoh saya tidak pakai plug ya. Ini PCB-nya, jalurnya itu agak hancur sebagian ya, tapi yang di atas ini nggak hancur, cuman bagian bawahnya aja. Jadi masih aman, masih ngontak ya. Ini pakai load pad saya, nggak pakai plug, jadi kotor. Kalau pakai plug itu bersih, hasilnya bersih ya. Hasilnya bersih itu, bersih, bening sekali. Maaf kalau di kamera kurang bersih ya, ini sangat bersih loh. Sekarang kita akan nyolder. Nah, ini kan masih kotor. Kalau ngebersihinnya itu biasanya pakai thinner atau pakai isopropil alkohol, tapi saya nggak punya, jadi pakai tisu aja. Maaf agak bertele-tele karena baru pertama kali bikin video. Kita pasang lagi ya. Mungkin nggak masuk ini, nggak masuk. Waduh. Tunggu sebentar, saya akan masang ya. Waduh, tunggu sebentar, saya akan masang switchnya.
balik jadi gak masuk dia. Balik aku langsung mata udah kepasang ya. Fokus please, fokus. Aduh, fokusnya ini Jaka tahu pakai yang settingan tadi tuh ya, yang pakai fokus manual. Aduh, fokus please, fokus. Kita stop dulu ya, kayak ganti settingan kamera dulu, sulit. Oke, lanjut lagi. Tadi ada masalah teknis ya. Ya, kita lihat hasil solderan saya. Untuk kameranya kurang fokus. Tuh, lihat kan? Bersih sekali. Seperti PCB baru ya. Ya. Bersih sekali. Ya, bagus sekali. Hasilnya sangat bagus, sangat memuaskan. Itu hasil lepasan kita tadi. Sekarang kita akan mencoba mempraktekkan pelepasan ya, dengan menggunakan desoldering pump yang kecil ini. Nah, di sini nanti kalian akan melihat perbedaannya. Kenapa saya lebih merekomendasikan saker seperti ini ya. Kenapa saya merekomendasikan saker seperti ini, yang besar seperti ini? Nanti Anda akan tahu perbedaannya. Kalau nggak punya solder saker seperti ini, nggak apa-apa juga sebenarnya menggunakan ini. Tapi saya sangat rekomendasikan menggunakan solder saker yang besar ini. Ini harganya di tempat saya 35.000. Kalau ini 10 ribuan. Ini 10 ribuan. Ya. Ini pertama nih contoh pelepasan menggunakan saker yang besar. Nanti saya akan coba lepas yang ini ya. Ini bekas solderan saya juga, cuman ini terlalu banyak timah ini. Saya kurang fokus ini. Nah, ini terlalu banyak timah. Nanti saya akan berikan contoh mana solderan baik, mana solderan yang tidak baik. Nah, kita memberikan contoh dulu pelepasan menggunakan ini. Maaf videonya durasinya agak panjang, tapi semoga saja durasi panjang ini akan membuat ilmu solder Anda akan luas wawasannya ya. Kita coba. Pertama, kita ulangi lagi caranya. Aplikasikan plug ya. Gak usah banyak-banyak, sedikit saja. Secuil nggak apa-apa itu. Secuil iki nggak apa-apa. Fokus dulu, ya fokus. Kita aplikasikan ya. Berikan di kaki satunya ya. Nah, kita aplikasikan ya. Saya zoom aja ya, biar nggak sulit saya noldernya. Ya itu ya. Ya udah, untuk leleh. Desoldering pump udah dipompa. Contoh kita aplikasikan contoh tadi sudah. Waduh, ada rambut nih, rambut siapa itu? Ya, kita lelehkan timah ya. Sudah leleh, baru kita soldering pump ya. Selanjutnya timah leleh. Nah, ini perbedaan soldering pump yang kecil sama. Nah, ini gak terlalu bersih ya. Sama ini belum bersih. Jadi kita harus melakukan pengulangan solder lagi. Pengulangannya kita lakukan pengulangan soldering pump ini. Masih melihat perbedaannya ya. Ini sudah bisa diangkat nih kayaknya. Oh, ini belum bisa diangkat, masih lengket ya, belum bisa digoyang. Kalau tandanya nggak lengket itu dia sudah bisa digoyang kakinya. Kalau ini jangan dipaksakan, nanti kalau kita paksakan kita ngangkat, jalurnya itu rusak. Kita ulangi lagi ya. Kalau Anda merasakan kesulitan dalam pembuangan timah ini, Anda teknik mengulanginya adalah kita ulangi ya, kita berikan timah lagi,
pada kaki yang ingin dicopot tadi. Timah ya, timah ya, oke, timah agar tidak gosong. Kalau plugnya udah mulai kurang ya, dirasa kurang, berikan plug ya, agar PCB tidak gosong dan jalur aman. Oh, belum saya pompa. Mas, udah goyang ya, udah goyang. Nah, udah goyang, ini udah goyang, berarti bisa dicopot. Tuh, kita kecilkan ya, maaf videonya agak bertele-tele. Ini enter ya, oh ini ya, kita cabut pakai, kepuler mana ya, kepuler ya, cari kepuler ya, kepuler di mana engkau berada, gimana aku nak cabut kep, mana kepuler tadi ya, nggak usah dah cari kepuler, kita extend aja sudah. Waduh, kameranya, waduh, banyak kecelakaan nih, tripodnya sulit. Ini ya kita cabut tadi ya, karena saya abal-abal, alat-alat saya juga abal-abal, pakai jarum, tekan kunciannya, angkatnya, sambil ditekan bagian bawahnya, sambil ditekan terus sampingnya lagi. Waduh, nggak ada alat, belum ya, udah ini udah kok. Waduh, sulit amat, kayaknya enter harus dilepas deh kalau mau bisa ya, harus dilepas. Waduh, rusak juga ini kalau nggak pakai kepuler. Mana kepuler buatan saya, kepuler tahan lama, awet dan kuat, awet dan tahan lama. Ini bakal rusak, biarin saja, mereka murahan tapi kualitas tidak murah, kualitas lumayan. Ini KKM 09 lumayan kualitas. Aduh, ini sulit amat sih lepasnya, nanti saya percepat ya videonya. Nah, udah terlepas. Waduh, lepas aja 1 menit ya. Ini hasil cabutan dengan menggunakan desoldering pump yang kecil ya lumayan lah ya. PCB tidak gosong ya, tidak hancur karena kita menggunakan flux secara aman ya. Tapi untuk hasil sedotannya itu kurang maksimal karena daya hisapnya itu kurang ya, tabungnya ini kecil bukan yang besar. Kalau Anda yang mau bersihkan jalur itu gunakan wick ya, berikan flux ya, terus kita aplikasikan pada PCB yang ingin dibersihkan. Tapi saya tidak membersihkan karena ini masih bagus ya, masih lumayan lah, karena tidak ada yang hancur atau tidak ada lubang PCB yang tertutup. Sekarang kita akan lanjut ke proses soldering. Tadi sudah disoldering, saatnya soldering. Saya pasang dulu switch Kailh Blue. Sudah, Kailh Blue udah ya, kita pasang ya. Maaf videonya sekali lagi, maaf agak panjang tapi lumayan ini ilmunya kalau Anda yang niat nonton ya. Oh, kebalik, pantas saya tak mau masuk, kakinya terbalik. Nah, udah kepasang keduanya. Udah, sekarang saya akan menunjukkan bagaimana sih pengaplikasian timah yang baik ya. Sini saya akan contohkan 2 ya.
Jangan lupa oleskan lagi flux ya, flux secukupnya, gak usah banyak-banyak flux ini. Terus aplikasikan fluxnya dengan cara melelehkan fluxnya. Nah itu udah leleh ya, udah leleh. Nah saya akan mencontohkan, ini adalah contoh bagaimana pengaplikasian pemberian timah yang baik ya. Saya akan bersihkan matanya dulu. Selalu bersihkan mata solder ya, sebelum dipakai dan sesudah dipakai. Jadi saat pemberian timah itu langsung leleh, mata solder itu maksimal. Pemberian timah itu cukup sedikit saja ya. Udah, ini terlalu sedikit. Nah ini contoh yang terlalu sedikit. Ini ngontak, ini sudah nyambung, cuman tidak menutupi seluruh lubangnya. Kita berikan timah lagi sedikit. Nah ini terlalu berlebihan ya, mungkin ini terlalu berlebihan. Ambil atraktor dulu, atau pompa atraktornya. Terlalu berlebihan. Nih, saya akan contohkan tim yang bagus ya. Nanti saya akan zoom in. Dah, ini contoh yang bagus ya, masih bagus. Ini masih kotor, PCB-nya masih kotor. Ini kakinya agak pendek, jadi ini terlalu berlebihan ya pemberian timah. Enggak, ini cukup aja, cuman agak kembung dilihat, cuman kakinya itu pendek. Nah itu bagus ya, kaki shoot ini pendek ini. Nah itu agak kurang bagus ya, agak apa-apa lah. Kita contoh pada kaki satunya. Itu sudah. Bersihkan mata solder. Fokus dulu ya. Ini yang tadi kita aplikasikan flux ya, flux secukupnya saja, asal PCB itu basah, jadi kalau enggak gosong ya. Berikan timah ya secukupnya. Nah itu sudah ya. Udah, ini lebih dari cukup ya. Pemberian timahnya ini pas, ini nggak berlebihan, nggak kekurangan, menutupi seluruh lubang PCB. Bersihkan ya, kalau bisa menggunakan thinner atau isopropyl alkohol. Sudah. Nanti saya akan fotokan, atau kalau bisa zoom please. Terlalu dekat ini. Nah itu sudah bagus ya, ini sudah bagus. Yang ini satu ini nggak berlebihan ya, sudah menutupi semuanya ya. Kalau bagus aja itu seperti pabrik ya, pabrik itu kayak gini. Nah ini contoh yang bagus. Kalau ini cukup bagus, ini sudah bagus. Terus hasil soldering kita tadi ini kurang bagus ya, tapi tidak apa-apa karena ini kakinya pendek, jadi nggak bisa sempurna kayak gini ya. Tuh, sekarang kita akan testing ya. Oke. Saya zoom out dulu. Kita testing ke komputer ya. Waduh, mulai ngelak ini, ya. Karena sebelum dirakit itu harus dites dulu ya, agar nggak bolak-balik kita ngerakit terus nanti bongkar lagi, ngerakit, bongkar lagi. Yang kita copot tadi itu yang ini sama yang ini. Yang ini kalau nggak salah kayak ini ya. Saya modenya ganti dulu ya.
ya ini kalau dipencet itu normal ya. Yang kita ganti tadi yang ini nih, kita cek dulu normal ya. Antara 3 ini kita ganti tadi, oh ini normal ya, sudah normal. Itu dulu ya, udah itu dulu ya. Segitu saja video saya. Yang perlu Anda perhatikan adalah kondisi solder agak parah kalian, kondisi keadaan solder kalian itu matanya seperti apa, bagus atau enggak. Kalau enggak, cepat diganti, karena mata solder itu murah. Biarpun solder agen yang biasa-biasa aja, yang biasa-biasa kayak gini, tapi kalau matanya sudah diganti, itu akan mempermudah kalian dalam penyolderan. Ini biasanya saya buat ganti soket-soket SMD ya, kecil. Ini bagus, ini solder hanya dengan 15.000 ya di tempat saya. Sudah cukup memuaskan 40 watt. Itu yang diperhatikan adalah solder. Kedua itu atraktor. Saya sangat merekomendasikan atraktor seperti ini, karena ini daya sedotnya kuat ya. Contoh saja di tangan saya itu menarik. Kalau ini nggak menarik ya, nggak tertarik. Nah, nggak ada tarikannya ini, nggak ada tarikannya. Waduh, please, itu nggak ada tarikannya. Nah, nggak ada tarikannya. Kalau ini ada ya, kalau ini ada ya. Nah itu narik dia. Itu yang diperhatikan, pertama solder, kedua atraktor, serta pemberian timah itu tidak terlalu banyak, tidak terlalu sedikit. Itu saja yang harus diperhatikan. Ini flux, kalau bisa menggunakan flux ya. Kalau enggak apa-apa, asal hati-hati. Biasanya kalau enggak menggunakan flux itu hasil solderannya itu kotor. Itu kalau dibiarkan kotor, nanti kita solder lagi kotor, itu akan menyebabkan PCB hangus, jalur putus. Jadi jumper lihat kan hasil solderan saya, tidak ada jalur hancur ya, bagus ya, hasilnya bagus semua. Ini bekas disolder loh, sebagian bekas disolder, sebagian enggak. Apalagi yang ini ya, yang ini nih solderan saya nih, enggak ada yang hangus kan, masih bagus ini. Ini tutor sebelumnya ya, tutor ini mod saya sebelumnya gitu. Udah, itu aja yang perlu perhatikan. Semoga video ini dapat memberikan apa ya, menambah wawasan lah dalam solder menyolder. Itu saja. Semoga kalian yang ingin menyolder, terutama mekanikal ya, tidak mendapatkan musibah PCB gosong atau jalur terangkat. Segitu saja video saya kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat.